Delta afbrigði kórónuveirunnar veldur alltaf þrefalt fleiri dauðsföllum hjá óbólusettum en fyrri afbrigði samkvæmt nýjum rannsóknum. Prófessor segir einn Janssen skammt veita mun minni vörn gegn alvarlegum veikindum en tvo af Pfizer eða Moderna. Meira en 800 manns hafa greinst með COVID-19 hér á landi undanfarna viku, meiri hluti utan sóttkvíar. 15 liggja á spítala vegna sjúkdómsins, þar af einn í öndunarvél. Nokkuð þétt umferð er nú til höfuðborgarsvæðisins að lokinni verslunarmanna helgi, en hún hefur gengið áfallalaust í dag. Mikill erill var hjá lögreglu á Akureyri helgina. Pólverar hafa veitt hvítrússneska spretthlaupararnum Kristínu Tsismanouskaju dvalarleyfi. Aðgerðasinni fullyrðir að hún hafi verið í hættu en flytja átti hana nauðuga til heimalandsins eftir að hún gagnrýndi þjálfara sinn. Háhyrningar hörfa undan hljóðum frænda sinna grindhvala. Þetta sýna frum niðurstöður vísindamanna sem hafa merkt og fylgst með ferðum hvala og leikið eftir hljóð þeirra í Vestmannaeyjum í sumar. Gott kvöld. Þau sem fengu eitt skammt af Janssen bóluefninu eru með þrisvar sinnum minni vörn gegn alvarlegum veikindum Delta en þau sem fengu tvo skammta af Pfizer eða Moderna. Prófessor segir brýnt að bólusetja unglinga áður en skólarnir byrja. Indverska afbrigði kórónuveirunar, Delta afbrigðið, greindist fyrst á landamærum Íslands á þjóðhátíðardaginn, 17. júní. Það voru tveir erlendir ferðamenn á leið úr landi sem að greindust, en það var ekki talin mikil hætta á að smitin myndu dreifa sér innanland svo það þurfti enginn að fara í sóttkví. Núna einum og hálfum mánuði síðar greinist nánast met fjöldi delta smita á hverjum einasta degi og vöxturinn er sá hraðasti sem við höfum nokkru sinni séð. Það er svona að minnstakosti tvöfalt meira smitandi og þar að auki að þá veldur það líka alvarlegri sjúkdómi og það veldur meira af alvarlegri sjúkdómum í yngra fólki heldur en við sáum upprunlega. Nýjar erlendar rannsóknir sína að lungnabólga hjá börnum með delta afbrigðinu er tvöfalt algengari. Og lungnabólga, alvarleg veikindi, sjúkrahúsinnlögn og dauði er tvisvar til þrisvar sinnum algengari hjá fullorðnum óbólusettum einstaklingum. Ingileif undirstrikar mikilvægi bólusetningana. Það eru vísbendingar að þessi svo við köllum hlutlesandi mótefni, það eru þau mótefni sem að hindra að veiran geti sýkt frumur, þau séu lægri hjá þeim sem að hafa fengið eitt skammt af Janssen, heldur þeim sem hafa fengið tvo skammta af Pfizer eða Moderna. Menn hafa áhyggjur af því að þeir sem hafa bara fengið eitt skammt af Janssen séu verðvarðir gegn Delta. Því það er sérst bæði almennt lægri hlutlesandi mótefni og lægri gegn Delta. Svona þrisvarsinnur lægri. Hún býst við því að það muni koma fram ný og skæðari afbrigði þar til öll heimsbyggðin verði bólusett. Hún mælist til þess að unglingar verði bólusettir sem fyrst. Það er búið að leyfa bæði Pfizer og Moderna fyrir þann aldurshóp. Og smitsjúkdómastofnun Bandaríkjanna til dæmis var að endurnýja sínar ráðleggingar í gær, segist hafa farið yfir þessar fátíðu aukaverkanir sem hefur verið lýst hjá ungum karlmönnum og segja að þær séu mjög fátíðar í þessum hópi 12-15 ára og þeir ráðleggja eindregið að sá hópur sér bólusettur og sem fyrst áður en að skólarnir byrja, áður en að börnin hópast saman. Staðan þingi stöðugt á Landspítalanum samfara fjölgun smita og alvarlegra veikinda. Einn COVID-sjúklingur er nú í öndunarvél en 15 liggja á spítala helmingur óbólusettur. Yfir 800 manns hafa greinst með veiruna á Íslandi undanfarna viku. 30 erlendir ferðamenn sem sigldu með Herjólfi til Vestmannaeyja í fyrradag hafa greinst smitaðir og eru þeir nú í einangrun í nýjasta farsóttarhúsinu sem var opnað í Þórunnartúni í gær. Engin þeirra er alvarlega veikur en sem komið er. En hátt í 300 manns eru nú í farsóttarhúsunum fjórum í Reykjavík með COVID-19. 806 manns hafa greinst smitaðir á Íslandi á síðustu 7 dögum, langstærstur hluti, ungt bólusett fólk sem var ekki í sóttkví við greiningu. 67 innanlandssmit greindust í gær, þar af voru 36 utan sóttkvíar og 15 liggja nú á Landspítalanum með COVID-19, tveir á gjörgæslu og annar þeirra í öndunarvél. 5 innlagnir voru á spítalan í gær. Helmingur þeirra sem nú liggja á Landspítalanum er bólusettur. Nýgengi innanlandssmita hefur aldrei verið jafn hátt og nú 358. Ísland er því orðið hárautt samkvæmt sóttvarnastofnun Evrópu. Landspítalinn vinnur nú að því að opna aðra COVID-deild þar sem að hin er að fyllast. Og það eru lungnadeildin A6 sem að tekur við innlögnum nýrra sjúklinga. 19 starfsmenn spítalans eru í einangrun með sjúkdóminn.
Nokkur óvissa ríkir upphaf skólahalds í leik- og grunnskólum í haust. Helgi Grímsson, forstöðumaður skóla- og frístundasviðs Reykjavíkurborgar, segir að samtal sé hafið milli skólayfirvalda, heilbrigðisráðuneytisins og almannavarna og áætlað sé að það haldi áfram í þessari viku. Enn sé óljóst hvort skólastarf verið takmörkunum háð en ljóst að róðurinn verði þyngri en áður var talið. 187 börn í einangrun með COVID-19 á Íslandi og vonast Helgi eftir skýrari upplýsingum delta afbrigðið og áhrif þess á börn. Á morgun hefst endur bólusetning skóla starfsfólk sem fékk Janssen bóluefni en nú færða eitt skammt af Pfizer efninu til að tryggja því betri vörn. Verslunarmannahelginni að ljúka á hefðbundin vinnuvika hefst á morgun. Umferð farin að þyngjast til höfuðborgarinnar. Óla Rún Skúladóttir, fréttamaður, stödd við Suðurlandsveg. Hvernig gengur umferðin? Þetta virðist bara ganga nokkuð vel. Það má ég að segja að umferðin komi svona í gusum yfir Hellisheiðina. Hjá okkur Hörður Liljendal, varðstjóri umferðardeildar lögreglunar. Hvernig hefur helgin gengið almennt? Hún hefur gengið bara mjög vel. Við erum bara kampa kátur í lögreglunni. Markmið lögregluna náttúrulega að fá alla heila heim og nú verslunarmannahelgin að verða liðin. Ekkert óhöpp, engin slys, þannig að við erum mjög kátur. Í rauninni má segja að svona ef maður horfir upp á heiðina núna að þetta sé bara eins og meðal helgi Já, eða hvað? Það það í rauninni sko. Það búið að vera svona bara jafn og þéttur straumur til borgarinnar í allan dag. Engir flöskuhálsar sem hafa myndast, þannig að svona okkar tilfinning að umferðin sé kannski heldur minni heldur en hefur verið í verslunarmannahelgum áður. Það eins og kannski munstrið hafi aðeins breyst. Það voru engar útihátíðir, þannig að fólk, ég til dæmis sjálfur var á ferðin á laugardaginn og þá var töluvert mikil umferð, þannig að það svona eins og landin hafi kannski færið svona í ísrúnd austur fyrir fjall og síðan aftur í bæinn. Þannig að það hafa verið meira ísrúndar heldur en teltútilegur þetta árið? Já, ég hugsa það. Þetta er svona, það er búið að vera svona jafnt og þétt svona yfir alla helgina. Þegar þetta var kannski áður bara allir út úr bæinum á föstudegi, allir í bæinn á mánudegi. Það var búið að vera svona jafnara yfir. Kæra þakki fyrir þetta, Hörður, en þá erum við að hugsa að hendast norður yfir heiðar og þar hún Anna Þorbjörg Jónasdóttir. Já, við erum stödd hér á Akureyri en þrátt fyrir samkomutakmarkanir var mikið fjölmenni í bænum. Einnig með öllu fjölskylduhátíðinni var aflýst en engu síður voru viðburðir í bænum og það var líf og fjör. Og hjá mér Börkur Árnason, varðstjóri hjá lögreglunni Akureyri. Hvernig fór helgin fram? Helgin búin að fara bara nokkuð vel fram hjá okkur. Það var mikill erill hjá lögreglu. Og sem dæmi þá voru þetta rúmlega 220 mál sem kom upp á borð okkar. Það þykir nokkuð gott sko. Þannig að það meira en venjuleg helgi á Akureyri? Já, það mun meira en venjuleg helgi. Þið þurftu að hafa afskipta af tjaldgestum á tjaldsvæðanum hérna. Hvernig fór það fram? Það var sem sagt svolítið mikið háa útköll á tjaldsvæðin og fólk var að reyna sem sagt, halda einhverju gleðskapi og menn að reyna að svindla sér inn á tjaldstæðin. En það bara fór nokkuð bara ágætlega fram. Þau tóku tilmælunum? Þau gerðu það á endanum. Og höfðu þið gert ráð fyrir svona miklu fjölmenni í bænum? Bæði og. Það voru náttúrulega tveir stórir íþróttaviðburðir hérna og því fylgi bara mikið af fólki, bæði keppendum og áhorfendum og svo aðrir sem voru kannski bara elta sólina og hafa gott. Og hvernig hefur umferðin gengið hérna út úr bænum í dag? Umferðin búin að ganga mjög vel. Yfir helgina höfum við tekið 60 manns fyrir óhraðan akstur en umferðin sem slík bara slysalaus nánast. Og hvernig var fólk að taka því að fara eftir sóttvarnareglum? Já, það hérna, þegar fólk fær sér glas, þá gleymir að þessu reglum. Þetta sem sagt, skemmtistæðinni voru bara fullir, bæði fyrir og eftir lokun og þá mynda svona hópamyndum fyrir utan. Og fólk verið gleyma með þessu reglu. En heilt yfir virðist að þetta hafa gengið svona allt í lagi og við kannski kveðjum með þeim orðum hérna frá Þórunnarstrætinu og Akureyri. Kæra þakki fyrir það, Anna Þorbjörg.
Og við förum í allt annað og förum út í heim. Því hvít rússnesk hlaupakona sem keppti á Ólympíuleikunum í Tókyo hefur fengið dvalarleyfi í Póllandi. Flytja átti hana nauðuga til Hvíta Rússlands eftir hún gagnrýndi þjálfara Ólympíuliðsins. Kristína Tímanovskaja keppti í 100 metra hlaupi á Ólympíuleikunum í Tókyo á föstudag og hafnaði í fjórða sæti í sínum riðli. Í dag átti hún að keppa í 200 metra hlaupi. Í staðinn var hún flutt nauðug á flugvöllin í Tókyo í gær eftir að hafa gagnrýnt stjórnendur liðsins fyrir að setja sig í boðhlaupsveit með stuttum fyrirvara. Hún átti að fara í flugvél til Hvíta-Rússlands en neitaði að fara um borð og fékk sínu framgengt. Hún sendi síðan skilaboð á Instagram. Международный олимпийский комитет о помощи. На меня было оказано давление и меня пытаются вывести из страны без моего согласия, поэтому я прошу Международный олимпийский комитет вмешаться в это. Og það gerði nefndin með japönskum yfirvöldum. Tímanovskaja eyddi nóttinni á flugvallahóteli og á morguninn fór hún í pólska sendiráðið í Tókyo til að sækja vernd. Stjórnvöld í Póllandi staðfestu svo að hún hefði fengið dvalarleyfi af mannúðarástæðum og heldur líklega til Varsjár um miðja vikuna. Wszelkiego także tego logistycznego wsparcia, aby mogła w danym momencie przez siebie zdecydowanym przyjechać do Polski i zgodnie też ze złożoną obietnicą, jeśli będzie chciała, będzie mogła kontynuować także swoją aktywność sportową już tutaj w Polsce. Aðgerða sinni segir ljóst að Tímanovskaja hafi verið í hættu. People trainers, people from NLC, Minister of Sport has called to Kristina Tímanovská and they all make very big pressure on her. Ríkisjónvarp Hvíta-Rússlands sakaði hins vegar Tímanovskáju að búa til hneyksli. Дальше просит убежище в посольстве Австрии, призывает расследовать мок ситуацию. Какую? Свой провал? То, как она облажалась? Матерится как сапожник, оскорбляет тренеров. Alexander Lukashenko, forseti Hvíta-Rússlands, vildi ekki tjá sig málið á ráðherrafundi í dag. Alþjóða Ólympíunefndin hefur áður sakað stjórnvöld í Hvíta-Rússlandi að gera íþróttamenn sem gagnrýna þau að sérstöku skotmarki. Rannsókn héraðssaksóknara er hafin á dauða mann sem lést í haldi lögreglu á laugardagsnótt. Maðurinn var á fertugsaldri. Hann var handtekinn við draumasetrið áfangaheimili í Austurborginni þar sem hann bjó. Hann var færður í lögreglubíl og fór í hjartastopp á leið á spítala. Endurlífgunar tilraunir þar báru ekki árangur. Kolbrún Benediktsdóttir var að héraðssaksóknari segir rannsóknina á algjöru frumstigi. Lík mannsins verður krufið á morgun og einhver tími þar til bráðabirgða niðurstöður fást þaðan. Ekki liggur fyrir hvort maðurinn var undir áhrifum vímuefna við handtökuna en kallað var á lögreglu vegna ástandshans. Skýrslutökur af lögreglumönnum hófust í dag. Sífellt meiri harka færist í átökin milli Talibana og stjórnarhersins í Afganistan. Talibanar hafa aukið sóknarþunga sinn í Helmand héraði og reynt að ná höfuðborg landsins Laskargah á sitt vald en hún hernaðarlega mikilvæg. Stjórnarherinn hefur varist með kjafti og klóm. Fjöldi fólks hefur þurft að flýja átökin. Forseti Afganistan hét því ræðu á þingi í morgun að verjast talibönum áfram af krafti en gagnrýndi í leiðinni Bandaríkjastjórn fyrir að valda þessu ástandi í raun með því að ákveða að kalla herlið á brott frá Afganistan. Þeim brottflutningi á að vera loki eftir rúman mánuð. Zmugdi og sæni var sérla á mildau til þess mér náttúrulega júnjúlsu. Maður amerikaði mér reist vel til prikrati drana vælarum. Zagði að rúi fæsalaðu. خوز پویدم چه دا پکر از این پایلی لری او ده خطرین و مدیریت به ده افغانان و پغال وچول سی یا در میز واقعی مذاکره زانو به زانو میشینیم یا در میدان جنگ زانوهایشان را میشکنیم Já, rétt er að árétta að Laskargah er ekki höfuðborg landsins, heldur héraðsins, þulur mislast þarna. En að minnsta kosti átta hafa látist í gróður eldum í sunnanverðu Tyrklandi sem hafa nú geisa látlaust í tæpa viku. Þá er mesta hitabylgja rúm 30 ár í Grikklandi leikt til mikilla elda þar. Eldarnir lofa nú glaðast í suðvestur héruðunum Mugla og Antalya í Tyrklandi og þar er ekki enn búið að ná stjórn á eldinum. Í Bósalan, úthverfi strandbæjarins Bodrum, átti fólk fótum sínum fjörað launa við að bjarga bæði sjálfu sér og bústofni. Sjónda köyn janmasını bekliyoruz. Elimiz kolumuz bağlı. Jandarmasından şundan köyü terk etti de. Karı kızan herkes köyü terk etti. 5-10 tane genç kızan bıraktık burada ama işte yaptığımız hal bu. Yandı, köye gidiyor. Eldarnir loga víða í snarbröttum klettum sem gerir slökkvi starf enn erfiðara. Og örvænting farin að grípa sig. Uçak yok, helikopter yok, yol yok. Nasıl
Tyrkir hafa fengið flugvélar frá nágrannalöndum á borðið Úkraínu, Rússlandi og Íran til að aðstoða við slökkvistarfið og Evrópusambandið hefur einnig sent vélar. Að sök landbúnaðarráðherra Tyrklands hafa eldar verið slökktir á 119 stöðum í 32 héruðum frá því þeir brutust út á miðvikudag. Afleiðingar þessara elda sjást víða. Evim getti, eşyam getti, hepsi getti gulum, canımız sağ, çok şükür emme. Aðalorsök eldana mikil hitabylgja sem gengur nú sunnanverða Evrópu. Í Grikklandi talað verstu hitabylgju í 34 ár, en þar hefur hitin farið í 45 stig inn til landsins. Þar geisa gróðureldar á tveimur stöðum, í Peloponnesos og á eyjunni Rótos. Þar hefur ekki orðið manntjón en mikið tjón orðið á ræktuðu landi. Vonir standa þó til að slökkviliðið sé að ná stjórn á eldunum þar. Háhyrningar við Vestmannaeyjar hörfa undan hljóðum grindhvala. Þetta sýna frum niðurstöður rannsókna sem hafa staðið yfir í sumar. Merki sem festur á bakhvalana varpa nýju ljósi á hegðun þeirra á atferli. Vestmannaeyjar eru þekktar fyrir fjölbreytt fuglalíf, en hvalir lifa einnig góðu lífi í grind við eyjarnar. Á þekkingarsetri Vestmannaeyja starfar hópur vísindamanna sem fæst við hvalarannsóknir. Í sumar var unnið verkefni sem miðar að því að merkja þá með rafindabúnaði og fylgjast með hegðun þeirra neðansjávar. When they come up to breathe, we can just put them on the back of the whale and they stay just stick with the suction cup. So then it's nice it just comes off. Eventually it just comes off the whale and floats up and we use the radio antenna to find it and then we have to get it in the net and we connect it to the computer and then we can get all of the data off and it's quite amazing what we can learn because this records the underwater movements of the whale so all of the three-dimensional turning, how deep it's going, all it's doing underwater, it's recorded and also sound. So this has a hydrophone, underwater microphones, and that's really important for all whales. Merkin haldast á í einn dag. Tilgangurinn með eftirlitinu margþættur, til að mynda að fylgja eftir hegðun hvala við síldartorfur, skoða ástand hvala á milli ára og hegðunarmynstur þeirra sem á samverkandi þætti á milli tegunda. Merkinum ýmist þrýst á bak hvalana með löngu priki, eða skotið á með sérstakri ör úr loftbyssu. Felipa Samaka hefur stundað hvalarannsóknir hér á landi í ára raðir. Hún segir að þó svo að fólk tengi Vestmannaeyjar ekki beint við hvali, að Keiko og mjöldrunum litlu grá og litlu hvít undanskildum sé mikið þá í kringum eyjarnar. Yes, very much so. Yes. So, of course, Vestmannaeyjar is very famous for the birds, for puffins, and but actually it's a very important location for whales as well. And we, of course, have been studying mostly the orcas that come here. So they come here mostly in the summer time when the herring is coming here to spawn. And so that's what brings them here. And they can be found in large numbers of over 100 whales sometimes in the area. Eitt af því sem Filipa hefur gert tilraunir með í sumar að spila hljóð grindhvala neðansjávar þar sem háhyrningar halda til. We could already see from the very first experiment that it is probably very much related to the sound because the orcas just move away as soon as they hear those sounds, even if there is no real pilot whales in the area. So that's one of the most exciting results we have already, preliminary results from this field season. But we need to do more testing to really conclude that. Fyrsti kálfunni sem fæðst hefur hjá bónda á Íslandi eftir að fósturvísir var settur í staðgöngu kú að komast á legg. Kálfurinn sem af Aberdeen Angus kynni verður ræktunagripur í kjósinni. Framkvæmdastjóri Búnaðarsambands Suðurlands segir að ræktun slíkra gripa muni bæta samkeppnisstöðu Íslands í nautakjötsframleiðslu. Þið haldið kannski að að baki mér standi ósköp venjulegur kvíguhópur og kálfahópur en því fer fjarri. Einn úr hópnum svolítið sérstakur. Hann var fluttur, það að segja fósturvísir, sem varð vísir að þessum kálfi, var fluttur að austan, settur í fósturmóðurina sem í hópnum þessi rauða þarna og nú kominn þessi fíni anguskálfur sem verður notaður við nautgriparæktina hér í kjósinni. Kálfurinn nú tæplega hálsás. Sigurbjörn Hjaltason bóndi á Kíðafelli kveðst hafa farið út í þetta til að auka afurðir frá hverjum grip í nautakjötsframleiðslunni ásamt því að forðast ofmikla skyldleikarækt. Fyrir hann með nautgripi sem á Galloway-kynni af stofni sem var til í Gunnarsholti. Þörf var á nýju erðaefni inn í ræktunina. Fósturvísar af anguskynni voru fluttir frá Noregi og austur að Stóra Ármóti þar sem einangrunarstöð í angus nautgriparækt til húsa með sérstöku leyfi.
Hreinir angusgripir fætust þar og fósturvísarnir sem nú fara á íslenska sveitabæi eru út af því rannsóknarverkefni. Alltaf 10 kálfar hafa fæðst eftir fósturvísaflutning eftir að fyrsti kálfurinn kom í heiminn í kjósinni. Baldur Sveinsson, bústjóri á einangrunastöðina Stóra Ármóti, segir ræktunina þar einskorðast við angusgripi til kjötframleiðslu. Íslenska kýrin sé ekki í hættu. Er ekkert hættu við að bændur freistist til að setja þessa gripi saman? Það er að segja nautkálfan af Aberdeen Angus og íslenskar kýr? Nei, ég hef ekki ákveðið. Já, sko, jú, þau menn geta gert það þá bara í blendingsrækt til þess að framleiða nautakjöt. En þeir myndu ekki gera það til þess að framleiða mjólkukýr vegna þess að þetta kýn mjólkar miklu minna heldur en íslenska kýrin. Hugmyndafræðin í þessu er að vera með hjörð af hreinræktuðum Aberdeen Angus kúm og svo flytjum við inn erðaefni frá Noregi, það besta sem völ er á hverju sinni og fáum þar með aðgang að ræktunastarfi í Normanna. Já, þetta er komið til að vera. Þetta Aberdeen Angus naut hér í gerðinu heitir Eðall. Hann er hvorki meira en ég minna en 650 kíló að þyngd, aðeins 13 mánaða. Hann þyngist 1,5 kíló á dag, þetta naut, og verður boðin út í ágúst til sölu til bænda. Og þá að veðri. Á morgun er útlit fyrir hæga breytilega átt eða hafgólu, skýjað víðast hvar og dálítil væta en skúrir norðan jökla síðdegis. Hiti yfirleitt 10 til 16 stig. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer yfir veðrið að loknum íþróttum sem Eva Björk Benediktsdóttir sér í kvöld. Það var heilmargt að vera á 10. keppnisdegi Ólympíuleikana. Við heyrum það allra helsta frá okkar fólki í Tókíó. Fjórir íslenskir keppendur luku keppni á heimsleikunum í CrossFit í gær. Annie Mist Þórisdóttir náði sér í brons. Og innvíið á Nesinu fór fram í 25. sinn í dag. Spennan var áþreifanleg á loka holunni. Og þá ætlum við að fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Delta afbrigði kórnuveirunar veldur alltaf þrefalt fleiri dauðsföllum hjá óbólusettum en fyrri afbrigði samkvæmt nýjum rannsóknum. Prófessor segir einn Janssen skammt veita mun minni vörn gegn alvarlegum veikindum en tvo af Pfizer eða Moderna. Meira en 800 manns hafa greinst með COVID-19 hér á landi undanfarna viku, meiri hluti utan sóttkvíar. 15 liggja á spítala, þar af einn í öndunarvél. Nokkuð þétt umferð er nú til höfuðborgarsvæðisins að lokinni verslunarmannahelgi en hún hefur gengið svo til slysa laust. Mikill erill var hjá lögreglunni á Akureyri helgina, þar komu upp 220 mál. Pólverjar hafa veitt hvít-rússneska spretthlauparanum Kristínu Tsímanouskaju dvalarleyfi. Aðgerða sinni fullir að hún hefði verið í hættu en flytja átt hana nauðuga til heimalandsins eftir að hún gagnrýndi þjálfara sinn. Háhyrningar hörfa undan hljóðum frænda sinna grindhvala. Þetta sýna frum niðurstöður vísindamanna sem hafa merkt og fylst með ferðum hvala og leiki eftir hljóð þeirra í Vestmannaeyjum í sumar. Fleiri vera sjónvarpsfréttir ekki í kvöld, öll helstu tíðindi á rúv.is og í útvarpsfréttum allan sólarhringinn. Takk fyrir samfylgdina og hafi það sem allra best. Á RÚF í kvöld, Ólympíukvöld, samantekt frá viðburðum dagsins á Ólympíuleikunum í Tókíó. Sue Perkins í Japan eru heimildarþættir frá BBC þar sem leikkonan og grínistinn Sue Perkins